Bon dia. Bon dia. Uh, mi ta tin un algun kos di trabou akinan ku mi ta kere bo take care di nan pa mi. Ok. Uh, tene kuenta ku esakinan nan tin ku bai pa tardi. Ok. By the way, ayera mi tabata mira riba Facebook, no? Ku mi tabata wak e programa di Master Your Mind. Ma di por ku base sierto remarkenan, sierto preguntanan. Kiko ta pasando? Sí, pero ta un pregunta mas un pregunta inderdaad. Sí, pasobra m'a regel tur kos pa bo. Bo salaris m'a regel, m'a regel pa bo ta bon. Na bo lessenaar bo tin tur e tools nesesario. Tin algu ainda eigenlijk ku no ta na bo satisfakshon ku nos por adaptá pa e ta bon pa e organisashon? Sí, pero. Esaki ta situashonnan ku nos den e mundu laboral tin bia ta enkontrá nos kuné. Kaminda tin bia tin mal komprendementu entre doño di trabou i trahadó. Pero kiko esaki ta nifiká? Esaki ta un momentu ku ambos partido por skohe pa basha awa den e biña pa asina ki nan por yega na un momentu kaminda e organisashon, e esfera laboral i e relashon di entre doño di trabou i trahadó por bira mas mihó. Ta p'esei mi ta deseá pa bosonan skucha djarason aki. Kaminda huntu ku Arthur Nivelat nos lo bai elaborá over dje tópiko di e kuater Anan den e área laboral, ku ta hopi importante pa asina ki bo ta énfasis kiko ta e puntonan ku mester bin dilanti pa nos por krea e mihó esfera. Kòrda ku mayoria ora di bo dia bo ta pas'é na bo trabou. Pues ta hopi great pa nos ban krea e esfera laboral ku pa nos ta importante, pa asina ki kada dia ku pasa nos a progresá, nos organisashon a progresá, asina ki nos komunidat lo bai progresando. Pues mi ta wara bosan djarason awor, 15 di ougùstùs, pa 7 or djanochi, huntu ku Arthur Nivelat pa nos elaborá over dje tópiko pa nos por progresá den nos área laboral tambe. Pues sintonisá nos djarason aki.